La diversité n'est pas un chaos, c'est une chorégraphie. Moi, je m'appelle, disons, moi. Mais ce moi est une colocation assez bruyante. Mesdames, messieurs, bonjour ou bonsoir selon votre fuseau horaire intérieur. Nous voilà pour un nouveau podcast Moi en partage intitulé Les danses des identités entre héritage et invention de soi. Il fut un temps, pas si lointain, où l'on croyait que l'identité se rangeait sagement dans une pochette plastique. Nom, prénom, date de naissance et un sourire crispé sur fond bleu. Bref, tu étais ton papier. C'était rassurant pour l'administration, mais manifestement, la vie n'avait pas lu la note, parce que la vie déborde. Elle refuse la case, elle change de costume selon l'humeur, elle danse même quand personne ne regarde. L'identité, ce n'est pas un code-barre, c'est un pas de danse, parfois rythmé, parfois bancal, souvent improvisé. On trébuche, on se relève, on s'invente un style. Être soi, c'est plus proche d'un solo de jazz que d'un défilé militaire. Moi, je m'appelle, disons, moi. Mais ce moi est une colocation assez bruyante. Ma mère me murmure encore, parle doucement. Le vent écoute. Mon père, lui, prêche le silence comme on prêche la sagesse. Et mes ancêtres, pieds nus dans ma mémoire, ont laissé des empreintes plutôt que des notices d'usage. Chaque matin, devant les miroirs, je ne vois pas un visage. Je vois une réunion de famille sans ordre du jour. Philosophiquement parlant, l'identité, c'est une négociation permanente entre le passé et le possible. Nos premiers pas d'identité se font sur un sol très ancien. Nous croyons marcher seuls, mais nos semelles foulent des mémoires. Nos langues roulent dans nos bouches comme des rivières d'avant notre naissance. Même nos gestes, servir le thé, saluer, sont des photocopies des gestes millénaires. Nous sommes des palimpsestes, des carnets en réécriture perpétuelle. Quand tu ne sais plus où tu vas, regarde d'où tu viens, dit un proverbe peul. Oui, mais regarder derrière n'est pas y vivre. On salue le passé. On ne lui construit pas un duplex dans le présent. Car l'héritage, parfois, ça gratte, ça serre, ça empêche de respirer. Mais on sourit par respect. La tradition, dans ces moments-là, ne protège plus. Elle emprisonne comme un costume trop étroit. Égare à celui qui tente une pirouette. Ce n'est pas comme ça qu'on fait chez nous. C'est l'énoncé boomerang
qu'il recevra sur le visage. Franck Fanon nous avait prévenu. L'important n'est pas de savoir d'où l'on vient, mais vers quoi l'on veut aller. L'héritage n'est pas une cage, c'est une rampe de lancement, une mélodie que nous faisons tourner jusqu'à ce qu'elle devienne légère. Inventer son identité, c'est entrer dans une improvisation sans partition. On se marche parfois un peu dessus, mais c'est notre pas, notre manière de dire. Et si j'étais un peu plus que ce que vous croyez? Nous sommes les enfants d'un monde multiple. Un peu d'Afrique dans le cœur, d'Asie dans les gestes, d'écran dans le regard et beaucoup d'ailleurs dans l'âme. Nos identités, des mosaïques mouvantes, des jazz intérieurs. La mémoire joue la basse, le désir improvise le solo, parce que ça sonne faux. Mais y a-t-il une vie sans dissonance? Comme le dit Amin Malouf, l'identité n'est pas une addition, c'est une composition, une symphonie en cours d'écriture. Écoutez Chimamanda Ngozi Adichie, écrivain nigérian, tisser les voix du monde. Voyez les danses d'Afrique réinventées à New York. Chacun affirme, je suis pluriel, non pas éparpillé, mais agrandi. Inventer sa vie, c'est un acte de résistance douce. Refuser d'être figé dans une photo d'identité. Préférer le flou du mouvement. Même les meilleurs solistes ont besoin d'un souffle autour de lui. L'autre n'est pas une menace. Il est la nuance qui fait vibrer notre mélodie. Édouard Glissant parlait des poétiques de la relation. Chaque identité, comme une île, toute reliée par l'archipel du vivant. Le monde moderne nous multiplie. LinkedIn nous trouve inspirants. Instagram nous trouve mélancoliques. X nous trouve en colère. Mais à force d'être plusieurs, on finit parfois par se perdre de vue. Alors, réapprenons à habiter nos propres costumes. Ne plus se comparer, mais se comprendre. Accepter l'unité n'est pas une monoculture, mais une harmonie. La diversité n'est pas un chaos, c'est une chorégraphie. Nos identités sont comme le sable du désert. Elles changent au vent, mais gardent toujours la chaleur du soleil ancien. Nous ne sommes ni gardiens du passé figé, ni orphelins de l'avenir. Nous sommes les passeurs, le mouvement entre racines et horizon. L'identité est un pas de danse dans le souffle du monde. Fragile, beau, indocile. Danser avec nos langues et nos mémoires, danser avec nos blessures et nos rêves, danser pour ne pas devenir statue, parce qu'entre la mémoire et le rêve, nos pas dessinent la carte invisible de ce que nous sommes. Alors, dansez, mais n'oubliez jamais d'où vient la musique.
Et maintenant, que le silence parle à notre place. Je vous remercie.